Священный праздник Курбан-Байрам группа компании «Шен» отметила большим размахом, подарив своим гостям грандиозное мероприятие. На большой площадке у банкетного зала «Шен» атмосфера настоящего праздника. Здесь собрались гости со всего Крыма, чтобы отметить один из главных мусульманских праздников – Курбан-Байрам. Мы рады всем угощать. Сегодня у нас Курбан-Байрам. Приготовили для наших ну, любимых гостей плова. Привить детям любовь к национальным праздникам, к родной культуре, научить чтить свои традиции – главная цель организаторов. Юные гости окунулись в атмосферу счастья и радости. Их ждали веселые конкурсы, роспись хной, развлечения с любимыми мультяшными персонажами. Позаботились организаторы мероприятия и о любимых лакомствах. Угостили детей сладкой ватой и мороженым собственного производства. Bugün bayramğa keldim. Balalar içün eglenceler bar eken. Şimdi men qolumğa hınanen sızıq sızalar. Sağ oluñız, men pek begendim. Mne сделали хной, сладкую вату я еще поела. Я сделала балашика, и мне очень понравился этот праздник. Более пяти лет детский центр «Тантана» дарит маленьким непоседам смех и веселье. Вместе с детьми заряд положительных эмоций сегодня получили и взрослые. Men bugün bu yahşı şeñli bayramğa Marina qasabasından keldim mına. Balamı özümden aldım. Pek dülber, yahşı, merametli mında adamlar. Pek raatlandıq yahşı mında. Episini begendik. Balalarım şeñlendi. Çoq sağ oluñız. Çoq konkurslar, animatorlar, pek begendik. Pek memnünıq bugün bu bayramda bulunmaya. Elbette, güzel ki, balacıqlar içün böyle bir bayram yapıla ve biz de raatlanamız. Çoq sağ olsunlar teşkilâtçılar. Böyle bayramlar da çoqçaraq olsun. İnşallah, ana Vatanımızda öyle bayramlar çoqça olsun, bizim halqımız toplansın, şeñlensin ve inşallah daa çoq yıllar devamında bizim balalarımız öyle güzel bayramlarda toplaşıp, bir-birimiznen tanışıp, ana Vatanımızda yaşap, onı gülletsin ve olarnıñ kelecegi bir parlaq, güzel olsun. Can yürekten. Er kesge Qurban bayram hayırlı olsun. Can yürekten. Изюминкой мероприятия стало выступление фольклорного ансамбля «Крым». Артисты порадовали гостей своей программой «Yañğırasın Qırım». Sizni Qurban bayramnen hayırlaymız ay, Sizni Qurban bayramnen hayırlaymız ay. В течение двух часов зрители, затаив дыхание, слушали крымско-татарские народные песни в исполнении любимых артистов и наслаждались красивыми хореографическими постановками, провожая каждое выступление бурными аплодисментами. Qurban bayramı bizim ekinci din bayramımız, büyük bayram. Ve bugün mına böyle bir merasimde iştirak etmeye, elbette, biz epimiz ğurur duyamız. Aslı da men ğurur duyam. Ve bütün halqımıza ve bütün musulmanlarğa Qurban bayram mubarek olsun! Men can yürekten er kesni, bütün halqımnı Qurban bayramınen hayırlayım. Şu bayram pek yahşılıq ketirsin bizge. Ve elbet, er bir bayram bizim içün çoq önemli, çoq qıymetli. Demek, şu bayramlarda bizim urf-adetlerimiz yaşay, biz onı devam etemiz ve kerçek bu urf-adetler bizim yüzümiz, kimni olğanımıznı köstergen şeyler. Onıñ içün bayram olsa, men daima er kesni çağıram bayramlarğa, kelsinler, iştirak etsinler, küçünden olğan qadar şeyni bersinler bayramğa. Bu aqşamnıñ maqsadı, birinciden, halqımıznen beraber bu musulmanlarnıñ büyük bayramını, Qurban bayramını qarşılamaq, halqımnen beraber bu aqşamı keçirmek. Öyle bir fırsat tapqanımız içün Ansambl Qırımğa, bizim milliy ansamblimizge çoq minnetdarlığımı bildirmege isteyim. Olar biz kelirmiz degenleri içün bu merasim böyle oldı ve biz de bu merasimi azçıq daa keñleştirdik. Eyecanlandım, neçün degende, em de quvanam, halqımıznen beraber olıp, Böyle bir bayram keçirmek qıymetli bir aqşam olğanına çoq sevinem. Завершился вечер розыгрышем подарков. Организаторы сделали все, чтобы мероприятие прошло на высоком уровне и оставило у гостей лишь яркие впечатления. Biz bugün ailemiznen Sarabuz qasabasından bu bayramğa keldik, Qurban bayramına. Qurban bayramını qayd etmege isteyik bütün cemaatnen. Bugün Qurban bayram bütün halqıma, bütün milletimizge, bütün cemaat musulmanlarğa hayırlı, hayırlı olsun. Şen tükânına kelip de, böyle muzıka eşitip de, bizim halqımızın böyle bir-birinen yürip, laf etip degen dayın, sanki soy-sop dayın, bu bayram pek yahşı keçe, pek begendim. Bu atmosfera pek begendim işte. Bugün mına kördim işte, bizim millet quvana, işte bayram olğanı içün. Sağ olsun şeñ neme başlığı işte yığıp adamları bir-birinen körüştire. Halqıma sağlıq, selâmetlik, uzaq ömür, baht-saadet, böyle bayramlar er künü olsun, er yılı olsun, endigi yıl. Pek memnunmız, maşşalla bizim halqqa, pek güzel, bizim ansambl er vaqıt bizim halqqa qol tuta, şeñlik yarata, sağ olsunlar bizim sanatçılarımız, Alla sağlıq bersin olara, cümlenen barabar böyle günlere daa yetiştirsin Allam Yarabbim. Радует, что у нас на родине, в Крыму, bizim Vatanda, вот, чтобы было побольше вот таких солидных, интересных кафе, как Шен. Хочу поздравить свой народ с этим с праздником великим. Пусть Аллах оберегает наш народ. Хочу сказать своему народу, чтобы были всегда на родине, никуда не уезжали, оставались здесь, что бы ни случилось. Не зря наши предки бросали все, возвращались на свою родину.